ripengrang, na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-na rimchaksoa. Dal·e anga dingtangmancha na·simangna aganatna sikenga, Shillong re·ange dal·e ia bag-rang tariaha. Aro nangarangko gimikkon ra·jok. Aro gue cha·naba ong·a, ia guekoba ane bang·en ra·enga. Jerakode ramaniko ra·enga. Maibana cha·na gita nangjawa. MTC-o re·angna am·enga. Seat-de window side-kon man·a. Da·alde re·ani somoi ong·aengjok, 5 bajioni re·genna. Re·chakatna am·engjok, nokoni ong·kataigenok. Bye bye, nonorang, ade re·angengjok. Bye bye, na·songkoba. Bye. Safe journey. Thank you. Welcome. Re·angengjok. Edo MTC bus sokbajok, indiba re·kuja. Angni ripengrangba re·batoka, angko drop ka·atenga ia. Ia. Re·batoka, drop ka·atengana. Indiba somoi ong·kuja, bisongba senge dongpaenga. O, bang·jajoka. Re·na am·engaha da·o, do·ga waha. Gipin gari gita dakja, do·ga oningja, re·na jokosan do·gako waia. Da·o angba napangaenok. Nokningosajok da·ode, mande dongkuja. Bangbang dakaenga. Da·o re·batokengaha manderang. Jok da·o. Williamnagaroni. Mai bajion soken songo. Soil Bazar sokangjok, Soil Bazar. Ian Soil Bazar. Soil Bazar-ko batangna am·engaha da·o. Kusmukol Gate, Kusmukol Gate-ona sokengaha. De, de. Palangjok. Mande garon. De, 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 mitela. De. Ripeng sakrang nike safe journey natenga. Da·o Jengjalona sokaha, Turaba napjajok dal·e, chasnigriba napjaha. Jengjalona direct, Jengjal gita direct re·angaengaha. Indakemna walaha, walade. Indimangba re·ronga gita ong·jajok, on·tisa dingtang. Aro video-koba iano donainok da·alde. Na·simang angni video-ko namnika ong·ode, share ka·pabo, like ka·pabo, subscribe ka·pabo. Nisoenggipa pilakkon mitela.